Bon bini un bia mas serka nos den Tres Or ku Gino riba bo plataforma digital di Extra i awe nos tin huntu ku nos e Manager Corporate Communications and Public Affairs di Curaçao Airport Partners, cap, ku ta nos airport aya na Hato naturalmente, señora Faina Haseth. Faina, danki di a aseptá nos invitashon. Danki pa invitá mi, Gino. Ta un honor di t'ei i gustosamente mi ta duna tur informashon, tur pregunta ku tin riba tereno di, ya, airport. Sí, mi sa ku nos ta logra pasa den tur, pero nos ta bai purba, nos ta bai purba. Laga nos kuminsá mesora. Ta tin un periodo hopi drùk, Trei Lomba, fakansi grandi i Aki un par di luna nos tin un otro periodo druk di fin di aña nos dilanti. Mi sa e preshon riba airport pa atende ku e fluho di hende, tene tur hende satisfecho e ta grandi. Splika nos kon a bai ku e periodo tra'i lomba, kiko tur ta e preparashonnan pasobra mi sa ku tin varios kos ku ta planeando i ta papiando riba dje ku diferente partnernan pa hasi mas mihó na december awor. Kiko tur bo splika nos? Unda pa kuminsá? Pasobra den e pregunta asina òf bo ponencianan ya kaba ta hopi kos ta kòm erbij kijken, pero ya, wak e e periodonan piek, bèrdat, manera nos ta bisa zomer ku winter no konosí nan na Kòrsou, pero ta e e Manera nos conoce nan eigenlijk den boki pueblo asina. Anto cada bia di nobo bo ta encontra challenge nan, bo sa, of te of bo ta wak con bo por mehora e parti ey etcetera. A traves di añanan toch nos a bin ta bijvoorbeeld pensa con con nos por bay yuda e fluho, vooral e fluho di pasahero un tiki mas mio. Dus Den e passenger flow ei, na mi kuminsá asina aki, tin diferente kos ku nos a bin ta studia, hasi, kambia, etcetera, pero awor awor aki, nobo nobo, den kaya, na mi pone asina aki, mi ta bai saka toevallig un komunikado manera nos sera e deal ku un kompania ku ta eigenlijk spesialisá, eksperensiá riba fluho di pasahero di aeropuertonan. Anto kiko nan ta hasi? Nan ta collect data. Ke men bintikuater shete, tur dia bintikuater shete nan ta kolekta data. Data kon largu bo a warda einan, dor di kiko, ke men tin diferente na tur e passenger handling pointnan ku nos ta yama por ehèmpel na e barcode reader, despues bo ta bai imigrashon, bo ta subi ariba bai screening, despues bo ta para na e gate pa bo aborda e avion. Lo ke a bisa na tur punto kardinal pa e fluho di pasahero na restaurant, pasobra esei ta bo choice, naturalmente, nos ta bai midi, midi hinter ora, ke men konstantemente, anto day by day, semanal, tur ora e ora nos ta keda, nos tin ègt un afdeling apart pa e kos awor ku ta keda vigilá e data, analisá e data, wak ta pakiko tal kos, kon nos por mehor'é, ke men eigenlijk riba un manera day by day komo por solushoná, nit eens day by day, Ora pa ora, ku kada buelo eigenlijk kon mihó bo por laga bisa laga e fluho di pasahero ei kana mihó. Ke men e ta ègt per flight asta mi por bisa. Dus esei ta un un inovashon laga bisa ku ya algien pasahero algien aeropuerto sòri lo ta hasié kaba si pero nos a mira ku ta nesesario pa ban kuminsá ku esei tambe. Tin mes dor di kresementu di turismo, kresementu di di buelonan ku ta bini Kòrsou, kresementu di no buelonan so pero tambe destinashon destinashonnan nobo ku ta bai habri, anto esei ta danki na e ya tòg mi ta bisa e propaganda e merkadeo di CTB ku ta un partner di nos, Chata, Curaçao Airport Holding tambe ku ta doño dje aeropuerto nos ta operadó, basa huntu semper nos ta nos ta traha riba esei pa tin Mas buelo, mas konekshon. Nos tur ke esei, tòg? Nos tur ke bula bai Dubai un dia direktamente si por na modi papia. Bo a komprendé? Dus e e ku tin demanda di dor di e pais, tin demanda anto ori di mes e ori e aerolínea tambe ta haña interes ei Kòrsou, laga nos bai wak tur hende ke bin Kòrsou, laga nos ban, osea. Den e, pa bin bek riba e pregunta, pasobra mi ta papia hopi, pero bo sa tin diferente kos ku e kresementu di turismo aki ta a trese kuné. Challenge di kapasidat, bèrdat, den nos aeropuerto ku ta e challenge di mas grandi ku nos tin awor aki. Ta bin hopi mas turista ku tin ku bai nan nan destinashon bèk òf ku tin ku bai un vakansi, nos mes komo lokal, òf vise versa ku ta biniendo. E ruimte ta bini birando mas chikitu. E par lugar di parker tambe ta birando mas chikitu. Staf tambe ta birando tiki e ora pa akapará e fluho di pasahero grandi. E counternan di check-in tambe ta birando e e nan ta tiki, nan ta yega mas. Por ta butnan di imigrashon ke men e ta un kadena ku ku dor di e kresementu. Unexpected mi tin ku bisa, so despues di di covid ei mira kita. Explosion ta tin. Ei echt waar, sin gaña algo nunca bisto, ke men el a crece mas duro ku prome mes, bo a comprende? Anto el a pasa nos expectation, pasobra nos ta hasi forecast tur aña pa nos por traha riba, ok, aña ke nos ta kere tin bin tantu, ora nos ta ahusta e operacion a base di esei. Aña aki ta bai ta tin e calculonan ta bai sali ku ta bai sigui crece trobe? Sí, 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 nos a bula aña pasá. Ora bon, aña pasá nos a bula e dos mion. Sí. Segun mi nos a sera aña ku e, naturalmente ta miones, mi no ta kòrda e presis, pero dos punto unu òf ta dos punto dos algu. P'e aña aki sigur sigur nos ta bai yega hopi mas, dikon? Foral tambe dor di e buelonan inaugural ku ta bai tin den desèmber aki, ku ta LATAM. LATAM, sí. LATAM Airlines ta masha konosí. Sí. Esei nan ta, esei ta bula Bogotá ku Chili, no? Bogotá ku Perú. Ah, Perú. Sí, Ok. dus buelo direkto pa Perú, nan ta bini dos di desèmber. Sí. Anto riba e mesun dos di desèmber ei, e mesun LATAM tin un buelo inaugural mas ku ta Bogotá. Bogotá. Mi riba e dia nan ta inaugurá riba diferente ora naturalmente, Perú ku Bogotá. Dos destinashon. Juist. Anto despues di kuater dia ku ta seis di desèmber, nos tin buelo inaugural di American Airlines ku ta un aerolínea eksistente kaba ku ta bula Kòrsou, Miami, Charlotte i tambe Miami, Charlotte i no, e otro ta JetBlue ku ta bula por ehèmpel New York etcetera. Pero awor aki American Airlines a inisiá tambe buelo direkto pa bai Chicago. Esei ta seis di desèmber. Ke men bo ta imaginá bo e ora ei ya ta mas pasahero, mas konekshon, ke men ta e fluho ta bira mas grandi i ta pendiente pa ZR manera nan mes a notifiká kaba ku nan tambe ta bai kuminsá bula bèk pa Medellin. So nan tabata bula ántes pa Medellin kaba. Pa ekis motibu nan a stòp un ratu, pero awor nan ta inisiando esei tambe. Medellin ta un nos tur sa hopi en trèk. Colombia den su totalidad ta entrega awor ki bai Sí, sí. Bo a comprende ke men henter e cadena aeroportuario ei, manera mi por bisele na mi yam'é asina un ratu, un cos ta afecta otro. Positivamente of negativamente, pero huntu laga bisa cu tur e stakeholdernan cu ta traha na aeropuerto nos ta sinta hopi bia huntu den stakeholders meeting, tende mi tin tal challenge e winter periodo cu ta bin aki mi mester un counter mas, of bo sa nos por tin mas staffing pa wak e fluho cu ta para den e rei, of Papia ku imigrashon, por ehèmpel, tur ta riba nan kurpa, no? Ku ora bo ta stakeholdernan ku nan tin nan nan mes maneho. Korekto. Ke men e ta un un challenge, pero nos ta traha hopi dushi huntu tòg pa wak kon nos por yuda otro, kon abo por yuda mi, ami por yuda bo, paso after all ta un airport tin, nos tur ta traha na e airport i ta un famia nos ta, pa wak kon ta hasi e fluho mas mas plasentero, mas mihó, mas lihe, mas efisiente, mas optimal. E área di check-in segun mi e ta parti di un dje ideanan pa por ehempel bai expandé. E ta bai logra den e lunanan aki benidero of e ta algo di mas futuro? Ini, nan ta bai inisié e lunanan benidero si. Pero ku nan ta finalisé mi no ta durf di bisa. Bo sa hopi bia e plan t'ei ku un deadline, ku un einddatum, pero tin bia kos wak tende bos ta zona eifo. Si awa disidí, ku ora bo no sta den temporada di orkan ainda, si awa, si Mother Nature disidí ku e ta bai laga pali awasero kai inter novèmber, ya, e ta e ta stroba e trabounan, no, ku ta tuma lugá pafó. Esei mi ke men, pasobra e ta pa área di check-in bèrdat e ta pafó i paden, kaminda nos ta bai ekspandé e área. Ke men ta e infrastruktura ei tin, pero den e infrastruktura ei huntu ku Airport Holding, ku nos departamento di infrastructure, ku maintenance, ku diferente otro stakeholdernan, mane ku ora bon e área ei imigrashon tambe ta den dje, ke men huntu nos ta wak ok, unda nos por ekspandé un tiki, kiko no tin mester ei den, kiko nos por kibra, kiko nos por saka un tiki mas pafó di e, si. Meskos ku e shade ku nos a pone aña pasá. Pafó el a yuda. Ta pa tur esten si pasó. E koe tabata mi mes ta bisa teribel. Si, so e rei ta bai te pafó i nan ta para den un sol. Si, kresementu atrobe ta trese otro efekto kuné, bo komprendé? Pero esei ta e kosnan ya. Esaki ta nos ta pone e shade grandi ei tijdelijk, wardando laga bisa riba e parti di ekspanshon ku tin ku bin tuma lugá. Anto ku e parti di ekspanshon bo mes ta imaginá bo kaba djino ta ta e ta operashon tin ku sigui. Pasaheronan tin ku sigui biaha, sali drenta, kaminda, dus meanwhile e e ekspanshon ta tuma lugá. Ke men ta bai tin momentunan di transishon di desviá unda pa drenta sali pa e trabounan pa mehoransa tuma lugá. Yes. Sigur mi ta tin un plan tambe pa bin ku e sistema tambe na Kòrsou di drop off. Sí, tambe ta den ta para Luggage. sistema di drop off, pero atrobe esei ta bin, e ta kana huntu ku E e parti ekspanshon? di ekspanshon, Ok, anto ya. e parti di kapasidat, pasobra Sí. e parti di drop off kòrda bon ta tambe ta sistemanan adishonal ku bo tin ku pone, bo mester tin lugá pa nan. Sí. Bo a comprende? Mescos cu aparte di lugar, esaki ta fuera di e challengenan, door cu nos ta menciona lugar awor aki, no tin espacio pa, nos ta haña asina hopi peticion pa hendenan ke pone habri un negoshi na airport, habri un toko, habri un kiko, bo sa, anto esey tambe ta un challenge, ke men hopi hende ke habri un negoshi na airport, pero un ta gewoon por hisa pone un negoshi, mester tin lugar p'e, anto di mes bo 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 laga bisa bo core ta e ta operashon. Osea drenta i sali. Enton un un edifisio pa bo biaha drenta sali ke men klaro bo mester di e kos di bebe e kos di kome si ta masha importante mi mes bo mes a mi gusta mi tambe nos tambe pero mester tin espasio sufisiente si pa e pasahero por trafiká bo sa trankil ku ku sin primi sin hansha bo tin claustrofobia bo no sa. Anto Tantu ora bo ta bai ku ora bo yega Kòrsou, bo ta pasa den un, nan ta manera pasa bo den un trèchter. Eigenlijk si. Ora bo kabi check in, pa bo Ta yega den trèchter bo ta. imigrashon, bo ta pasa di repente e gang ta bira manera un smal. Korekto, korekto. Mi mes ta sinti mi mester un tiki hansha. Si, ta Anke ku mi korekto. tin mi barika ta basta Bo no ta plat. papia, Gino. Tòg mi ta sinti mi tiki un tiki hansha. Pero ora bo yega tambe, no, bo kabi tuma bo bo maleta Si, pa bo si, bai si, si. duana atrobe. Ta den den un manera Sí. un gang bo ta gana. Pasobra e área di imigrashon bèrdat ta basta grandi. Sí. Anto ku e e-gatenan tambe ku mas i mas ta bin ta fasilitá. Ora bo ku e bo maleta tambe e área ta aseptabel ainda, pero atrobe esei ta un di e gevolgennan, e efektonan, e e bo sa, Sí. di Dios grasias turismo Sí. ta booming, Ben hopi bon. hende ke bin Sí. Kòrsou, pero esei ta e challengenan tambe ku tin ora bo ta mira e bògt, e e rei ta krul Bira dal bocht pa bo bai imigrashon. Ah, sorry, duana. Duana, si. Bo comprende? Pero eseinan tambe ta den e masterplan, e plannan pa ku ekspanshon. Si. Mi ta imagina un masterplan asina ei, pa kap ku ta maneha, ta un konsorsio e ta. Anto ora e konsorsio tin un kontrato ku Laga nos bisa e doño di di e e edificionan, di e propiedad cu ta e holding. Holding. Nan tambe mester tin cierto garantia di ey. Mi ta haci inversion pero mi mi ta ey pa e proximo cinco, dies, diescinco, binti añanan. Con ta por aki e parti ey? Eynan nos ta. Mi no sa, bo sa Gino, esey ta un Nos tin awor aki e doma ta te ku binti 33, nos ta na binti 25 awor aki. E doma ta e e agreement entre nos dos laga bisa. E Bijbel. Sí, pero ocho aña, kòrda bon, ora bo invertí, bo mester tin bo return on investment tambe bèk, no, naturalmente. Sí, enton kòrda bo invershon aki no ta kosnan ku bo ta gana bèk den sinku, dies aña. No, no, ey, wak, ta montantenan, amo bo tin ora bo bisa, mara mi tin maske ta in honderdste deel riba bo cuenta bancario, pero no ta inversionnan hopi grandi, anto bo sa toch cosnan hopi great cu aparte di edificio manera bo a bin ta mira caba e fire trucknan, bo sa of un a bin caba tin mas na caminda, esun e brug, si e brug ey tambe cu bo a mira recientemente riba Facebook. Con otro brug aki ta for dje esnan cu nos ta usa? Ki special e tin? Bon, diferente kos. E ta kompletamente di glas. Ok. Osea, mi por mustra, mi ta manda un potret pa bo despues, mi a lubida, mi ta kere manda bo algun kos delantá, pero mi no a logra. Pero e ta kompletamente di glas, anto e tin airco. Esei ta e dos kosnan prinsipal. Por ta wende no ta kòrda awoki, pero tin e brùgnan aki, slurf, manera nos ta yama nan den boki pueblo. E tin un parti pegá permanentemente na e edifisio. Korekto. Anto tin e parti ku ora e avion yega, e ta kana bai, òf kana, e ta kore riba su wil, nan ta kore, peg'é na e avion, anto peg'é na e parti di slurf ku ta pegá permanentemente na e edifisio. Anto e pida ei ku ta ku ta nobo, ku nos a kumpra awor aki dos di glas, Nan no tabata di glas promé. E tabata, laga nos bisa manera un container asina, bo sa? Di di hero manera container, bo no tin bista di pafó ètòl, anto pió ainda den e sofokashon ku nos ta aki no tin airco. Kalor. Mira aki, no papia mes, ke men esakinan tin airco. Bo ta sinti manera falta di zuurstof. Anto, pasobra esun ku ta mará na e edifisio sí tin airco, pero bo tin ku pasa sa, anto den avion ku ora bon, pero e avion land nan a paga airco. Bo komprende ke men hopi bia. Dus bo ta sinta den e kalor i kaba warda te ora bo por sali for e avion, drenta den e slurf ku no tin airco tampoko, pero awor aki e ta di glas, anto pena ta haña leuk, bo sa bo por saka un selfie, bo wak un pida dje isla for di e bentana, pero bo ta para den e slurf i si bo tin ku warda un ratu, bo tin e bista bunita di nos solo, nos laman ei tras nan ta laman di landa den dje direktamente, pero e awa ta blou. Bo a komprende? Bo ta bo ta wak e laman, bo ta wak e pida aeropuerto, ke ben e bista ya kaba ta manera duna bo un island vibe. Bo a komprende? Anto riba dje e tin airco, anto e punto ta ku te ku binti 27 nos ta bay kambia tur e brugnan. Nos tin seis. Awor aki nos a kumpra 12 aña aki, otro aña tin dos mas. Awor aki nos a kuminsá na, si mi no ta erá, na gate tres. Anto e otro, e nan a kaba, nan a kaba di peg'é toevallig. E no ta operashonal ainda, mi ta kere den e siman ku ta bin aki e promé pasaheronan ta bai kuminsá drenta den dje, pero mi ta notifiká prensa naturalmente, manera mi gusta hasi. Anto E siguiente siman e orinan ta atende ke otro brug, pasobra ora un brug asina bin un ta yega bo tin ka peg'é. No. Bo tin ku Bo tin peg'é. teste tambe promé. Bo ta Bo tin ku traha haña bon. training di dje Ja, tambe, ku training ora kon bon ta traha. training kon e ta traha. E ta e ta un Sí. brug ku ta hinká den otro pero e tin ku rèk habri. Sí. Tin ku pega kabelnan, make Sí. sure ku e mekanismonan di esun ei ke otro por pega. Ke men e tin su, un ta yega bo tin ka kumpra un fèn den den gois ku anto bo a peg'é No ta hink'é den otro. plug and play. No. No. Dus esei nos ta hasiendo awor aki, ya pe ta operashonal, otro aña ta bin dos mas, anto ori na binti 27 ultimo, pasobra al final de kuenta e slurfnan ei ta bai hopi largu eigenlijk. Sí. Nan tin un levensduur mi ta kere di sigur un 30, 35 aña. Aki na Kòrsou tambe? Awor esei ta e punto, dor ku nos aeropuerto ta kantu di awa. Salpeter. Salpeter. Solo. Bo a komprendé? Anto nos ta hasi life cycle management, laga bisa riba diferente ekipo, meskos nos hasi life cycle management tambe ku e brugnan pa wak hepa kon nos ta pará ku nan levensduur, kon apto nan ta ainda, kor a bon rust. Kon ta bisa frusa, frusamentu, etcetera. Tambe bo por hasi tratamentu na e ekipo. Sí, pero op ta yega un momento sí, anto nan ta operashonal, nan ta bon bon ainda eigenlijk, pero responsablemente ta pa bo kambia nan awor aki. Ban kuminsá kambia nan, anto dikon no kambia nan hasi mas inová? Bo sa algu inovativo ku hopi aeropuerto tin, no ta tur, pero nos mester ta hopi orguyoso i proud ku nos por tin e brugnan ei. Di airco. Anto mas bunita ta cu nos ta bay haci un pilot cu nan tambe, cu nos ta bay, con ta bisa? Yuda mi Gino, pone e papel carbon paper, laga bisa. Ah, si, e Nos ta film bay nan. labina nan, si, Si, si. cu un, un tinta un tiki mas scur, Scur cu pero ta, cu ta tene e UV lights rayonan di afo. solo, si. Un tiki, si, mas tanto posibel afo, anto ta menos consumo di airco, menos consumo di Corrido, dit, di coriente. dat, anto E ta kontribuí tambe e ora na bo medio ambiente. Medio ambiente. Bo komprendé? Dus anto si e pilot ei bai bon, e ora ei manera tur hende sa nos aeropuerto ta kasi ful di glas. Ora bo ta sinta ariba den e departure hall, bo ta ful di glas, dus si e pilot ei bai bon nos mira bèrdat ku e ta redusí e konsumo di di koriente, di air conditioning, di tur e pida pida kosnan ku ta kontribuí na dje, nos ta hasi ful aeropuerto. Ful aeropuerto. Huntu ke Solar Park tambe ku nos ta bay traha kuminsando fin di aña aki. Esei ta un otro proyekto toch? Sí, tambe ta un proyekto. Bèrdè. Nos ta bay renovabel. Yes, nos ta bay ta bèrdè, e mundu ta bayendo bèrdè. Donde parke ta bin? Riba dak òf sommer riba un pida tereno? Nos ta kuminsá riba dak. Nos ta kuminsá riba dak. Mi mester bisa di NTB, nos ta yama, no NTB, OTB, nos ta bisa ta Old Terminal Building, pasobra bo mester tin e parti MTB ku ta esun nobo ku nan a traha toender tijd. Anto tin e parti ku a keda na mi a mi bieu ainda. Entonces nos ta bai kuminsá einan pone e panelnan solar. Anto asina aki tiki tiki nos ta bai e otro parti tambe. Anto riba tòg nos tin un aeropuerto tambe kuminsando ku e terminal mes ku panel solar. Anto despues tambe por ta e parking lot. Bo a comprende? Cu tambe nos ta bay pone panel solar. Sí, bo ta traha manera garashi, bo ta torta. Exactamente, juist. So riba e dak bo ta pone tur. Juist. Ke men bayendo green den hopi sentido, paso hasta e auto di e messenger, e bode, nos a cambia haci un auto electrico ya dos aña caba mi por bisa, un aña y mei, dos aña. Nos tin un charging station, dos charging station tambe riba nos parkeerplaats. Hopi a nos ainda, pasobra e ta pa publico. Ok. So ora bo ta koriente bo ta bin cha. Sí. Dus nos tin ku wak eigenlijk den e kuadro ei kon nos ta bai hasi, kiko e ta bai ta e maneho di esei. Pero charging station mi ta magina mi tambe ta traha ku bateria ku panel solar. Sí, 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 ke men koriente, no? Sí. Ke men ta pa e outo elektrikonan. Sí. Inderdaad. Anto nos a pone un tambe riba rampa. Ke men riba airside tambe tin un charging station dikon dor ku nos a kumpra e aña aki el a yega ta e bus eléktriko. E busnan ku bo ta mira kore riba rampa full cur branded. Nos ta a kumpra dos, uno ta eléktriko e otro no ta eléktriko. Ta gewoon pa redundancy. Bon pasa nunka ku ora bo nos no ta den e mundu eléktriko manera China hopi aña kaba. Ya pa si algu pasa e bus eléktriko pa ekis motibu anto tin ku hasi un mantenimiento òf drechamentu. Bo tin e otro ka. Bo tin e otro ku ta valen. Bo Esei ta pa komprende? transportá pasaheronan ku ta bai biaha ku aerolínea ku tin avion tiki mas chikito. Juist, Ku no por juist. pega na e Exactamente. Nos sluizen. yama nan e commuter flights nan. Sí. Pasobra nan ta pasa, nan ta para un tiki mas leu, en Sí. berdad. Sí. Manera bo sa, djino ta manera ta na airport bo ta tra. Pero ta nan ei. Anto nan no por mara na un brug, Sí. pasobra si nan ta pa narrow bodies ku nos ta Sí. yama e E avionnan avionnan. manera un American Airlines of Sí. wide bodies ku ta e grandinan Grandinan. manera KLM, Corendon, Pui. etcetera, sí. Anto eri nan ei berdad e busnan ku nos tabata usa promé alkilá anto tambe tabata bo mesa un tiki di antes. Bo a komprendé ke tambe nos a bin ta remplasá ku esakinan ku ta hopi grandi, hopi espacioso, bon airco, bo sa placentero, anto tambe kontribuí na e medio ambiente. Esei mi ta keda bisa den hopi kos ku nos ta hasiendo awor aki. Kiko mas ta sinita hasi pa e kuadro di berde? Bon, hopi kos. Basta aña kaba internamente ke men offices hasta nos no ta usa cup di foam ni di plastic ni ora hende hasi aña ni ora nos tin eventonan inaugural of whatever evento ku nos tin sea ta glas of esnan di material reciclabel. Ke men nos no ta usa kos ku ta daña medio ambiente. Nos ta purba mas posibel, nan mi bisa asina, pasobra no ta tur kos ta disponibel environmental friendly. Ta ta ora tin, esnan ku tin na Kòrsou, entonces si no nos ta purba kumpra dje afó. Pero eseinan nos ta hasi, tambe nos pista, eigenlijk kasi ta full di led lights. Bo komprende full, nos tin un video riba nos Facebook, riba nos tur nos plataformanan social. Caminda bo por mir'el, nos haci un grabacion cu drone masha great mes. Nos tin waste management nos ta haci na airport full. Esey ta nifica cu nos ta separa sushi. Bo ta mira claramente e tres cu e shushinan ban de otro, esaki ta pa plastic, esaki ta pa aluminium, esaki ta pa general waste. Anto ri nos tin hopi awareness campaigns interno y tambe externo. Nos ta bay cuminsa cune mas agresivo. Pa korda separá shushi. Ke men no tira esun di e bleki den e plèstik. Òf tira e sobrá kuminda ei, laga bisa den esun kaminda bo ta tira e bòter di plèstik. Pasobra nos tin un akuerdo hopi aña kaba ku Green Phoenix. Anto tur luna nan ta kana, nan ta pasa rekogé e shushi den un kònteiner grandi ku nos tin pafó. Anto pa nan tambe por hasi nan parti di separashon. Ta p'esei nos tin kompanianan manera Limpi por ehèmpel ku ta traha kosnan masha bunita, jammer ku mi bin kuné pa bo Gino pero mi ta make sure ku djaluna bo ta haña nan, por ehèmpel nos tin luggage tags di kür ku ta kompletamente traha di plastic, bo komprende masha bunita mes duradero no ta kibra ke men e kuenti pega ku e papel ei, a pasa pa historia, bo komprende? Sí, dus bo a kontribuí ku medio ambiente, bo sa tin un otro kompania ku bo por yuda, ku ta hasi uso di dje, ku ta traha kosnan bunita. Nan ta traha tambe onderleggers, bo sa, pa bo pone bo glas, ke kon ei, masha bunita, masha great, anto e ta, e ta un trabou bunita, bo sa, pasobra bo ta sinti, bo ta sinti bo ta kontribuí. Dus e parti di waste management nos ta hasi, nos ta hasi tambe e parti di separá karton Ku ku basa ora nos tin e versne parar ei, koe me e. An e e pa di pa di papel. Sí. Sí. No, mam lubida e nomber un rato, pero e versne parar. Bo sa ke mi ke men. Sí. Ku karton ke asina tambe nos tin un bin speshal na airport parti parfó, parti pafó ke men nos tur di ofisina òf no di ofisina, e konseshonarionan ku nos ta yama e shops, restaurantnan ku tur eseinan tur sa ku ora nan tin e tipo di kosnan ei tin ku deposit'é ei den. Anto e kompania Paradise ta pasa rekogé esei segun mi ta tur djaluna pa asina tambe nan hasi nan deshasí di dje responsablemente. Bo a komprendé? Ke men e panel solar, ke men e Gino nan ta asina tantu ku ku mi sa mas unda kuminsá. Pero Sostenibilidad bira green ta bay mas leu, no? Ke men e tin e parti social tambe, e parti kaminda komo kompania, e corporate governance, bo sa, bo ta kontribuí tambe ku komunidat, nos ta hasi hopi kos pa komunidat. Good corporate citizenship. Eksaktamente, CS, kon? C. Citizenship, si. Si, pero e tin CSR, CR, CSR, toch? CRS. Anyway, kon tal. Ku nos ta komo kompania aparte di ta risibí pasahero, yama pasahero yo, no, nos ta kontribuí tambe ku Kòrsou. Bo komprendé? Hasi. Ta partisipá e fin di siman aki na e akshonnan tambe di limpiesa? No, anto mi ta bisa gustosamente no. Dikon? Pasobra nos pa años kaba nos tin Clean As We Walk. Ke men e Clean Up Day ku tin riba e mesun dia airport tin Clean As We Walk pa área di airport. Ke men anto esei ta nos mes ta hasi, esei ta great. Ke men nos ta. Laga nos bisa 2700 hende total na airport. Sigur no. Lo bon sa, pero asina un hende no por imagina su mes. 200 ta empleado di cap, di Curaçao Airport Partners, e operador. Anto mas o menos 2500 huntu ta forma parti di airport community, ke men imigrashon, duana, e aerolineanan, e terminal guidesnan, parking, Swissport, ku ta e ground handler, AFS tambe ku ta e otro ground handler, Total Services ku ta hasi e cleaning na airport. E, e, ki mas? Wak ta, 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 ta. Taxistanan tambe ta den? Taxistanan, sí, esnan ku nos tin akuerdo kuné, taxistanan tambe ta den. Taxistanan ta den. Tur e car rentalnan. Tur e car rentalnan, ey, ke men wak, Tur huntu ta forma 2500 hendenan ei. Ke men tur aña ora di nobo nos ta manda un mail interno i tambe pa tur ku ta forma parti di aeropuerto ken ta give ta geef su mes op pa hasi e Clean As We Walk. Anto e ta riba nos social medianan tambe di tur aña kon nos komo siudadanonan laga bisa responsabel anto ke tene nos foral area di aeropuerto limpi. Riba henter e parking lot ei i tambe subi bai riba parti di mirador ku ta kantu di kaya, e pida kaya ei. Klaro nos no por hasi henter e kaya largu, pero nos a zòrg si pa e vensena ti laga bisa ta limpi, anto esei ta kos ku nos mes ta hasi di nos mes. Mañan meinta seis or faina ta lanta kore bai airport pa mi kontribuí ku Clean As We Walk. Ora dal un sunblock, manga largo si solo no ta Pero tin solo cruel ainda si. Solo na Kòrsou ta. Pero, osea, anto esei ta e partinan tambe ku ta parti di ESG, sostenibilidat, environmental, ku tur eseinan ku nos ta hasi ku hopi kos nos ta purba hasi lokal. Si nos ta hasi uso di un kompania pa traha algu nos ta wak kompania lokal promé duna e lokal chèns. Osea, Nos ta kontribuí tambe ku hopi proyekto ku ta kontribuí tambe na medio ambiente. Planesnan Wild tin pa bai hasi tambe un water treatment, bo sa. Nos tin wildlife management tambe. Kiko esei ta nifiká? Bo mester sa bird strike òf e kachó òf e pushinan ku ta kore subi pista pa ekis motibu di un kaminda. Bo sa kon ta bai om ku e parti ei. Tambe ta un parti di di sostenibilidat. Sostenibilidat ta bai hopi breed hè. Kon nos ta trata e parti ei? Bo no ta yega tira e kachó mata gewoon, no. Bo ta wak kon bo por kore kuné, spant'é, e paranan tambe ya. Pero bo tin ku wak bida di hende tambe. Bo komprendé? Dus tin un thin line naturalmente ke men Uf! An, loke ta hopi bunita ku nos ta hasi, ku tambe e ta under de, ta tur kos bo ta expose for. Nos a, nos a splik'é si. Nos ta traha ku Juan Pablo Duarte, AGO, na Buena Vista. Ya kaba e muchanan aki tin mei aña sigur. Tur siman di nobo nos ta risibí dos mucha, dos hóben, ku ta bin loop un sort di stage serka nos. Anto e ta mas bien den e warehouse ku maintenance, pasobra nan ta muchanan di fishi, laga bisa manera tin AGO ta e parti di fishi. Anto Gino nan ta keda enkantá. Awor aki tin dos ku ke bira vast, no? Ke men nan ta asina leu, nan ta nan ta zover Ku nan por bin tras serka nos, anto nos tambe ke nan. Ke men nos ta nos ta guia nan, nos ta kore ku nan, ke men e grupo di mantenshon ku infrastructure bai pista ku nan, subi riba pista, nan ta kore den e truck ku nan pa wak e trabounan ora tin pegamento di led light, subimento di dak di mes responsablemente, pasobra nos tin e parti di safety naturalmente. Nan ta wak e trabounan ku ta tuma luga, anto nan ta gusta, pasobra hopi di nan ta hende hòmber, Tambe anto nan ta keda fasiná ku e mundu ei. Eenmaal bo drenta den mundu di aeropuerto, bo no ta sali mas. Bo no ta sali mas. No, ami por garantisá bo esei. Ata voorbeeld aki, bo sa di unda mi a bin hopi ai, ke men e ta un mundu hopi great, e ta diverso, anto esei tambe pues ta un parti ku nos ta hasi hopi bunita, ku tur siman di nobo nos ta Provee nan lunch, ke men nan ta haña lunch serka nos gratuitamente, nan ta hinter siman, nan ta haña nan guia, nan ta loop mee, nan ta konosé e mundu. Anto e bunita ta, nan ta hóbennan, Dia nos a bai hasi assessment den skol, nan ta hobennan ku ta demotivá òf ku ta bini di kasnan, bo sa, ku mayornan no ta huntu òf mayornan no ta no tin tempu pa nan pa huiswerk pasobra nan ta traha por ta shiftnan te lat pa survive, bo sa, nan no tin gana, nan ta bai skol si pasó tin ku Pero nos ta purba tog di e parti aki di di hinka e self esteem den nan, motiva nan, Duna nan di kon ta purpose den bida. Purpose in life, exactamente, Sí, sí, sí. pakiko trabou duru ta un necesidad, pasobra trabou duru ta paga, anto wak awor aki dos nos ta bezig ta wak kon nos ta hasi ku nan, bo comprende? Ke men, anto esaki ta un programa recurrent, bo comprende? Ku ta, anto importante, nan mi duna un sneak peek, i mi ta papia hopi, laga mi sa ora ta tempu. Dal bai. Tin un otro hopi bunita ta di e documental di Margaret Abraham. Sí. Mi sa si bo a mira e trailer. Mi a mira e trailer, sí. Yes. Esei tambe ta uno cu mi ta bai bisa awor aki e fecha numa cu ta binti di october, pasobra e trailer ta papia di october. Sí. Pero nos ta haciel e binti di october dicon ta dia internacional di air traffic control. Ok. Cu nos ta yama toren. Toren, ya? sí. E dia ei ta dia internacional. Anto dicon e dia ei nos kier haciel e dos di mei cu ta dia di e e Suseso trágiko kaminda Margaret a pèrdè su bida. Anto ta kòrda bon ta un bòdi ku nunka nan no a haña mas, no? Anto dos di mei aña pasá, ku tabata e di 54 aña di e suseso trágiko, nos a traha e mural, tòg? Nos a laga Bagira, el a pinta e mural na airport pa eigenlijk Keda honr'é, keda kòrd'é, kon ku bai bin e adrès di airport yama Plaza Margaret Abraham. Korekto. Anto mi ta haña tòg den sierto sentido e kos a bai pèrdí. Niun hende mas no ta kòrda riba Margaret. Bo komprendé? Dus nos a kuminsá e ora ke parti di e mural, anto e ta riba nos wèpsait tambe kaminda bo por lesa un tiki erover, bo ta wak tur e dia di nos a dia ku nos a inougurá. Anto di riba e dia ei mi ta kòrda klaramente nos a anunsiá ku nos ta bai laga traha un dokumental di Margaret. Manera tin Rudy Plaate, tin di otro laga bisa personanan ku bo ke honra hendenan lokal, anto nos di hepa, let's do this. Bo sa e ta tòg algu bunita pa keda kòrda e señora semper. Anto nos a bin ta traha huntu ku Selwyn de Wind ku ta no tin no di splika ta ken. Anto e ta kla, nos a wak e draft kaba, awor aki ta fine tune, fine tune. Anto tin hopi entrevista den dje di survivors, nos tur konosé manera Tito Cordero, Tito Cordeiro no, Cordeiro segun mi ta su fam, e ta tabata purser riba e buelo ei, ku ainda ta na bida, Dios gracias, vital. Dus e tambe ta un ku a wòrdu entrevistá den dje, algun hende mas a wòrdu entrevistá den dje, ke men ku ta konta over di e suseso. Pero tambe konta ken Margaret tabata. Anto nos tin e première binti di òktober ku di mes ta pa invitadonan so, paso ta The Movies nos a hür af un sala, un por invita tur hende, pero yori di mes despues e ta bai keda pasa si ku komunidat di Kòrsou kompleto pa ke por bai wak e dokumental aki. Ke men tambe ta parti di e E responsabilidat ei ku bo tin pa bo komunidat ta kosnan ku nos ta hasi ku no ta solamente e drechamentu di dak, e brùg nobo, e fire trucksnan nobo ku tambe tin dos mas ta biniendo por sierto. No, ta e parti tambe aki di kosnan di kurason, kosnan di sentido. Bo a komprendé? Dus ta hopi mas tin Gino. Mi mester a skibi nan pa mi keda speak pasobra nan ta asina tantu. Sí. Bo sa. Ta tin, ta tin un ku mi kier a puntra bo di dje kòrtiku, recruitment drive. Aha, e Bo a bisa recruitment awor ei drive, boso ta sí. 200 hende, pero boso mester mas. Nos mester, nos ta buskando 120 mas. 120 hende. 120 mas. Atrobe ta efektonan di Un airport ku ta kresiendo, turismo ku ta kresiendo. Eigenlijk mi tin ku bisa turismo ku ta kresiendo ku tin e ripple effect. Mi ta kere de riba hinter e chain aki na Kòrsou, chain di turismo ku mi ta bisa ta tur kos eigenlijk, hospitalidat, restaurantnan, asta taxi drivers, Tur kos, lugá di parkeo, esei ta den e chain, pero loke mi ke mende ta tin hopi organisashon i kompanianan otro ku ta ta kòm erbij kijken. Ke men den e kuadro ei nos tambe na staffing a bira chikitu, bo komprende? Ku ta rekerí ku nos tin mester hopi mas, tambe Ki no tipo dor di di hende ta buska asina? E tipo di hendenan vooral den e fluho ku tin ke ber direktamente ku e fluho di pasahero òf e E prosesonan kaminda e pasahero ta pasa. Por ehèmpel, screeners. Nos ta bai ekspandé e parti ei tambe, ku ta den nos masterplan, mester di mas screeners. Nos mester, pero fe awor mester di nan. Airport Police, toch pa mantene e parti di safety, security, keda vigila un tiki. Awor aki nos ta outsource hopi manera bo ta mira pasobra nos mester di screeners. Airport Police, parking lot officers pa tin un tiki mas maneho riba e lugar di parkeo. Mi mester bisa tin ora e ta congestiona. Bo comprende? E ta congestiona. Mi ta eerlijk awor aki un rato berdad pasobra nos a traha e bus stop nobo pa e tour busesnan. Pasobra esey tambe a bin ta crece. Door di e crecemento nos a mira tin mas tour operators ta bini airport. Kora bon, Sandals tin di su mes kaba. Corendon tin su propio tour operators. TUI ta traha hopi ku TCM, Tourism Curaçao Management, toch? Asina nan yama, si. Nan tin e tambe, bo ta mira un bus ku nan a brand fully TUI. Ke men, anto kora bon, tin bia ta dos buelo pa dia tin di TUI. Anto den peak periodo nan ta bai increase, semper ta asina, nan ta increase, nan ta decrease. Ke men depende e fluho, e periodo. Nan tambe tin nan winter ku ku summer. Bo komprende? Dus den e kuadro ei asta parking lot officers, nos mester terminal guides ke men hopi ta dirigí awor aki riba e operashon. Ke men loke nos ta buskando awor aki ta ègt dirigí riba operashon, no por ehèmpel un hende ku ta atendé ku e fakturanan den ofisinanan òf un hende ku ta, no. E ta dirigí riba e Operashon pa e operashon ta mas mihó sirbí. Nan mi pone asina, ku nos por sirbi e pasahero mas mihó, ke por pasa mas lié, tin mas hende ta atendé, tin mas hende ke por puntra kos, tin ora nos bai ekspandé laga bisa e screening, nos nos ta pensa di pone un screening lane mas, e ta kaba eigelijk, pero pa hasi e operashonal mester di mas staffing einan. Ora bo ta shift workers nan ta, un ta di ocho pa sinku, ke men bo mester di un pool Sufisientemente grandi, anto kapasitá di train ku tur kos pa e pool di meinta, esun ku ta kuminsá afei sinku ora i meinta, ku ora bon Divina aki ta kuminsá DVZ Air ta for di seis ora i meinta tin buelo, ke men ta hendenan ku ta laborá for di trempan, anto despues di ocho ora kansansio, bo tin ku pa lei naturalmente ora bo ta shift, bo tin un otro un shift, despues bo tin un otro un shift, anto semper mester tin un shift tòg Tambe stand by pa si tin kualke buelo di emergensia anochi, ambulans, kiko ku ta etcetera. Bo por sa nunka, bo komprende? Dus den e kuadro di esei bo tin ku tene kuenta tambe semper por ta hendenan ta bira malu, je weet maar nooit, dus bo mester tin tòg un pool extra, bo komprende? Anto si nos ke ban ekspandé, nos ke ban no, nos ta ban ekspandé den check in ku tur eseinan tambe. Di mes imigrashon ta su propio bemanning, pero nan tambe resientemente Menjus a, segun mi pone dies òf ta 12 persona di KPC disponibel, pasobra nan ta hasi kasi mesun trabou tambe, disponibel na airport pa yuda, anto esei ta e parti dushi di traha huntu, pa yuda tambe ku nan staffing na airport pa yuda nos reinan, ku ta nos huntu su reinan, kana mas mihó. Comprende? Sí. Fina ora ta bayendo mi kier a hasi un ultimo pregunta prome bo bai bo a menciona awor ei tambe e old terminal building. Tin plannan kesey? Mi ta mi stima e edificio mi ta jammer ku nos Tur hende bo sa? Mi ta jammer ku lokual ku mi ta Perdí en ta bai si. Ya lokual mi ta mas jammer ta ku ora bo yega anto bo ta mira Sí, bo ta mira e bieu ke nobo. Na mi pone asina. No, pero atrobe tin planes sí, tin planes. Ki nos ta bisa kinan? No, mi por bisa sí awor aki no, Gino, mi por bisa. Kinan ta un programa di primicia nos ta. No, no mi por bisa awor aki. Un otro dia lo bai e primicia ei. Bo komprende? Pasobra esei tambe ta ta bai dura un rato, pero tin planes sí. Tin plan kuné, sí. Tomi sa bo nostalgia ku bo tin, pasobra antes bo ta yega, bo ta mira hende ta para warda den riba. Zwaai bo keseinan, bo ta kome riba, restaurantnan. Anto ora bo yega ku aeropuerto mes, bo ta drenta, bo ta subi bai riba, despues bo ta bai trapi bai abou. Korekto. Dushi, dushi tempu. E trapi ei bai abou. Mi mes ta yega kepa vel di nostalgia hoki. E tegelnan, si. E edifisio ta uniko. Si. Pero, no ta perdí e ta bai si. Ora bon tu, mi, mi, awor ki airport a bira hopi bunita mi ta haña, no? Mi ke men e parti ku nos yama NTB, New Terminal Building, e ta hopi, tòg mi ta haña kompetitivo ku airport. Nos por ta un airport chikitu pero e ta bunita. Osea e ta ful di airco, e ta bunita, tòg e kosnan ta basta moderno. Anto e parti ei tambe nos ta bai hasi algu kuné, pero mi mi no por divulgá awoki, pasobra si e plan kambia den despues, Pero sigur sigur ta bai bira algu wou si. Anto tin mas planes, tin planes. Nos tin un mirador tambe riba rampa. Bo sa tòg? Kaminda hopi bia nos tin e inaugural. Tin esun ku ta riba Korekto, si, si, si. Kaya Grandi. Juist. Anto bo tin esun. Juist. Anto esei ta riba pista. Ke men muchanan ta hopi leuk pasobra nan ta para wak e avion mara awor kiko tin e brugnan di glas. Si. Toch toch. Pero esei ta ora bo ta tin un buelo pa sali bo por bai bo por bai. No yega tambe. Pasobra ora bon ora bo para riba e mirador ei bo tin ku bin un dia Gino. Ki dia bo ta bin bishita mi? Mi ta na bo un tour. Mi ta check ku Nos ta dal un cafecito, nos ta dal un. Mi ta check ku Roseño, e ta cuminsa na bin maña meinta den e walk for kon yama? Roseño mi ta clean as we walk. Clean as we walk, e ta cuminsa bai, e ta haci e voorwerk, anto trae afspraak ami ku ne ta bin pa nos bishita otro. Listo, Roseño mi ta na bo mi number un beki tende? Bon, nos tin un deal, e ora el Gino, pero netamente wak e brug di glas aki toch ta trece un parti di e E bista di antes. Ya. Paso fe den e glas bo ta mira bo hende cana. Si. Osea, si e hende sa cu bo ta para ariba paso tin e mirador di glas cu tambe tin un plan hopi great p'e. Ok. Anto e mirador ei ta riba e pista cu tur hende por accesa, ke mende e mirador ei ta habri pa tur hende, bo por bin anytime di ocho pa ocho tur dia. Great. Djaluna Te ku dja, bon, enkele tur dia, mi tin orde ni bisa djaluna te ku djadomingo. Antes ta tin asta happy hour djabièrnè den e. Sí, ta tin e sport bar ari, sí, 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 Dushi tempu, dushi tempu, dushi tempu. Getting there, getting there, bear with us, bo sa awor aki nos ta, nos ta bezig ta wak first things first. Ja. Ke men ban wak pa e operashon ta optimal, ban wak kon nos por inová, hasi e trayekto, e e fluho di pasahero mas placentero ku tur e inovashonnan Tur e kosnan nobo ku tin oy en dia aki pa e ta mas fásil, bo ke yega un dia ku eigenlijk ni pasport to, Juist. pip pip, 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 nan bo pasa. wowo, bo djente, whatever it is pa Sí, pasa. sí. Pero segun desaroyo di mundu bai, nos tambe ta bai. Tur e desaroyonan tékniko ei tambe, vooral pa aeropuerto, tambe nos ta bezig ta wak kumpra, wak kiko ta fit pa nos, kiko no ta fit pa nos. Tin ta fit pa aeropuerto mas grandi, pa aeropuerto chikí bo ta bisa, hmm, tòg no awor aki. Dus E ta e ta un un assessment daily, mi no ta gaña bo. Ta tur dia di nobo nos ta bai hopi afó tambe pa wak otro aeropuertonan ku ora bo nos tin diesocho ruman aeropuerto dor di CCR ku ta nos shareholder mayoritario ke men nos ta interkambiá hopi ku otro, ah tin esaki i ora kon nos por wak. Pasobra ke men e ta great tambe den e mundo ei pasobra bo ta siña di otro, bo ta interkambiá anto bo ta tin bia bo ta kopia tin bia bo no ta kopia ke men E ta gewoon pa yuda otro. Sí. No comprende? Mi ta papia hopi misa. Sí, fijn. Hopi, hopi informacion. Danki pa tur e informacionnan. Sí, Danki sí. tabata Graag huntu ku gedaan. nos. No, gustosamente. Mi ta No, no. excited semper ora mi Sí. papia di mi trabou. Nos tin ku plania un follow up sigur, pasobra Sí. tin hopi mas kos ku nos por, tin un par di kos ta dis menshoná nan, nos no a para ketu na nan, pero por esei na Great. otro okashon nos ta sigui riba nan. Yes. Ato, Gino, wak, por ta un inovacion pa bo ku, kon? Orseño? Ruseño. Ruseño. Por ta un dia en bes di sinta akinan hasi bo podcast, Nos ta bai bo por bin on tambe site. bo ta kana ke camera ta papia anto bo ta bai on site den bo ora ku bo tin anto eri papiando di e kosnan ku bo ta wak. No a mucha Ena- sei, ena mi ta ta mira. habri Sí, p'esei. sí. Ah, wel bon. Por ta ku hende di operashon Nos ta bai ku por planea. guia bo den e parti terminal keseinan ke men Nos ta bai pens'é. nos ta bai planea. Great. Danki di todo ku Bon. nos. I asina nos yega na final di otro Tres Or ku Gino. Awe nos ta tin huntu ku nos Faina Hasset, Manager Corporate Communications and Public Affairs na Curaçao Airport Partners. Bo a tende hopi di e plannan. Tin mas kos, mas informashon pa bini, pero si bo ta bai biaha fin dje aña aki tambe, paga tino lo bo mira e kambionan, kosnan, stapnan ku nos a dal bai dilanti. Ketu bai. Danki di tabata huntu pa nos i te na un otro okashon.